is mise Andrew Florta. Tá má 8 míle díos agus an cabhalimste is fearm ná pell. Bíon méid tréinil a rinne seachtaine agus bíon cluicheann ag an deire seachtaine. An club is fearr ar an domhan ná níomh anna leitibh mót, caithemuid dubh agus buí. Gachamuid gansa chuí, brístí geara agus budsaí pelle ar an barc. Bíon me cleacht go lomhéin thola lá tar éis na scoile. An timidóir is fearlam ná Seán Andy. Tá sé iontach. Caith tú a bheith an aclaí le pelle imirt, mar tá go leor tréinile a gceist. Bíon me ag géimirt thontasaí ar an barc. Agus bíon me ag scóil go minic. Nuair bhaith me mór be bhrálam a bheith ag géimirt leis an bhfuil sínsere. Bíon me ag féchant ar na cluichí ar an telefís. Fólamín me go leor wathúb